mũvĩa wa kĩsomo watangaasa kana kĩla mwaka vakeethĩawa mĩtiani ĩlĩ ya mũthya ya kĩlasi kya Form 4, vala vakeethĩawa na mũtiani mweũ wa katĩkatĩ wa mwaka kĩla mweinĩ wa mũonza kwa amanyĩw'a ma kĩlasi kya Form 4, ũla ũkaũngamĩawa nĩ nzama ya kũlũnga mĩtiani vaa Kenya ya KNEC. Aineena kavindanĩ kala watangaasa mosũngĩo ma mũthya ma mũtiani wa KCSE wa 2024, minista mũvĩanĩ ũũ wa kĩsomo Julius Migos nĩwaweta kana mũtiani ũũ mweũ wĩete wĩthĩanu na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa kĩsomo na mĩtiani ĩĩ ya mũthya kwa amanyĩw'a aingĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aitangaasa mosũngĩo ma KCSE kwa kĩlasi kya Form 4 kya mwaka mũvĩtu, CS Migos Ogamba nĩwatangaasa kwambĩĩa mwaka ũũ, kĩla mweinĩ wa mũonza vakeethĩawa mũtiani wa KCSE kwa nguthu na ya amanyĩw'a. Mũtiani ũla nĩ wa mbee vyũ nthĩnĩ wa historia ya KCSE kuma ĩla kĩsomo kya 844 kyambĩĩie. Starting this year and following extensive stakeholder consultations, I wish to announce that Kenya National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year. I wish to remind the public that the last KCSE examination will be administered in 2027, and therefore we wish to invite any person who wishes to do a repeat, either partial or full, of the examination to take advantage of the remaining three chances. Nguthu ĩĩ ya amanyĩw'a ala meĩkwatĩw'a kũunĩka na mũtiani ũũ nĩ ala mena ĩvango ya kwĩkala mũtiani ũũ kwa ĩvinda ya kelĩ kũmantha ũsũngĩo wĩ kavaa. Ala maemiwe nĩ kwĩka mũtiani ũũ nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu kumana na itumi sya ũwau, vamwe na ala me kĩsomonĩ kya sekondalĩ kya andũ aima. The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships. Adult candidates may also consider registering for the July series examination from this year. Nĩ kũkonya kĩsomo kya grade ya kenda, Minista Julius Ogamba nĩwaweta vena thĩna mũnene wa ilasi sya kwĩana ateo tũivikĩa mũthyanĩ wa mwai ũũ, ilasi syonthe 16,000 sya grade 9 syĩthĩwa iminĩtwe kwakwa nĩ silikalĩ. As a government, I'm proud to announce that we surmounted the expected challenges in efforts to place all the 24 grade 8 learners in classrooms at grade 9, the highest level of junior school. As we speak now, we have constructed 14,500 classrooms for our grade 9 learners, and we are set to achieve the target of 16,000 by the end of this month. Having successfully transitioned to the highest level in junior school, our focus will now shift to starting off senior school in January 2026. Kwa ngalĩko yoo, nzama ya kũandĩka alimũ TSC nĩyaweta yĩna mũvango mũlũmu wa kwambatya alimũ ndeve, vamwe na kũendeea kũmanenga maũvundĩsyo me mwanya ĩũlũ wa mwĩano wa kĩsomo kya CBC. Mevo mbee wa 60,000 ala maandĩkiwe mwaka mũvĩtu ma junior secondary. Through the support of the national government, we have recruited 76,000 teachers over the past 2 years to strengthen the implementation of CBC. Of these, 20,000 teachers, sir, are teacher interns who have reported to the schools, junior secondary schools, this term, marking a significant milestone as grade 9 learners begin the academic journey this week. Notably, the 20,000 interns are strategically targeted to increase the number of science teachers, a critical area in advancing STEM education. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.